Instantánea de una señora. Vivía en una pensión de la calle São Clemente. Era voluminosa y olía cuando traen la gallina medio cruda a la mesa. Tenía 5 dientes y la boca seca. Su reputación no había sido inventada. Todavía hablaba francés cuando tenía oportunidad, aun cuando el otro también hablara portugués y prefiriese no ruborizarse por su pronunciación. La ausencia de saliva le quitaba cualquier volubilidad a su voz, le daba contención. Había majestad en aquel gran volumen sustentado por pies minúsculos, en la potencia de sus 5 dientes, en los cabellos ralos que se agitaban a la menor brisa, como un retrato de persona en exilio. Pero llegó ese lunes a la mañana en el que ella, en vez de salir de su cuarto, vino de la calle. Estaba limpia y con el cuello claro, sin el menor olor a gallina. Dijo que había pasado el domingo en casa de su hijo, donde se había quedado a pasar la noche. Llevaba un vestido negro de un satén gastado. En lugar de ir a su cuarto a cambiarse de ropa y ser una persona de la pensión, se sentó en el living y dijo que la familia era la base de la sociedad. Se refirió de paso a un baño de inmersión que había tomado la confortable bañera de su nuera. Sentada durante horas junto al jarrón del living, ojos húmedos, boca seca, sosteniendo una conversación solo adecuada a un ambiente invisible, dejaba sin habla a los pensionistas aún en bata. Por la tarde se veía que los zapatos abotinados le apretaban los pies, pero siguió de visita, erguida su gran cabeza de profeta. Cuando elogió la magnífica comida de la casa del hijo, sus ojos se cerraron de náuseas. Se retiró a su cuarto, vomitó. No quiso nada cuando golpearon a la puerta. A la hora de cenar, apareció para tomar una taza de té, con ojeras marrones, con el ancho vestido estampado con ramajes y otra vez sin. Lo que tenía de extraño era la piel más clara. Los pensionistas evitaron mirarla. No habló con nadie, el rey Lear. Estaba quieta, enorme, despeinada, limpia. Había sido feliz inútilmente. Así que o día amaneceu lá no mar alto da paixão, dava para ver o tempo ruir. Pues ahora ya es de noche y canto el paso del tiempo. Soy todavía la reina de los Medas y de los Persas, y soy también mi lenta evolución que se lanza como un puente levadizo en un futuro cuyas nieblas lechosas ya respiro hoy. Mi aura es misterio de vida. Yo me sobrepaso abdicando de mí y entonces soy el mundo. Sigo la voz del mundo, yo misma de súbito con voz única. El mundo, un enmarañamiento de cables telegráficos en erizamiento, y la luminosidad, sin embargo, oscura. Esta soy yo frente al mundo. Equilibrio peligroso el mío, peligro de muerte del alma. La noche de hoy me mira con letargo, herrumbre y verdín. Quiero dentro de esta noche, que es más larga que la vida, quiero dentro de esta noche vida cruda y sangrienta y llena de saliva. Quiero la siguiente palabra, esplendidez. Esplendidez es la fruta en su suculencia, fruta sin tristeza. Quiero lejanías, mi salvaje intuición de mí misma. Pero lo mío principal está siempre escondido. Soy implícita, y cuando voy a explicitarme pierdo la húmeda intimidad. ¿De qué color es el infinito espacial? Es del color del aire.
nosotros, frente al escándalo de la muerte. Oye apenas superficialmente lo que digo, y de la falta de sentido nacerá un sentido, como de mí nace inexplicablemente una vida alta y liviana. La densa selva de palabras envuelve espesamente lo que siento y vivo, y transforma todo lo que soy en alguna cosa mía que queda fuera de mí. La naturaleza es envolvente, me ovilla toda y es sexualmente viva. Solo esto, viva. También yo estoy truculentamente viva, y lamo mi hocico como un tigre después de haber devorado un venado. Cadê você, cadê você, que solidão, esquecerá. El huevo y la gallina. De mañana en la cocina sobre la mesa veo el huevo. Veo el huevo de un vistazo. Enseguida percibo que no se puede estar viendo un huevo. Ver un huevo nunca perdura en el presente. Apenas veo un huevo y ya se transforma en haber visto un huevo hace 3 milenios. En el instante mismo de ver el huevo, él es el recuerdo de un huevo. Solo ve un huevo quien ya lo ha visto. Al ver el huevo ya es demasiado tarde. Huevo visto, huevo perdido. Ver el huevo es la promesa de algún día llegar a ver el huevo. Mirada breve e indivisible. Si es que hay pensamiento, no hay pensamiento. Hay el huevo. La mirada es el instrumento necesario que después de usado, descartaré. Me quedaré con el huevo. El huevo no tiene un sí mismo. Individualmente no existe. Ver el huevo es imposible. El huevo es supervisible, así como hay sonidos supersónicos. Nadie es capaz de ver el huevo. El perro ve el huevo. Solo las máquinas ven el huevo. La grúa ve el huevo. Cuando yo era antigua, un huevo se posó en mi hombro. El amor por el huevo tampoco se siente. El amor por el huevo es supersensible. Uno no sabe que ama al huevo. Cuando yo era antigua, fui depositaria del huevo y caminé en puntas de pie para no derramar el silencio del huevo. Cuando morí, sacaron el huevo de mí con cuidado. Todavía estaba vivo. Vida que va a la sala de esas dores, no sabe volver.